Республикӕйы ацыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнтӕ хоккейӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ командӕ Алайнаг барсытӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ кӕройнаг къӕпхӕны сӕ бынат у цӕттӕ. Ӕрыгон спортсментимӕ базонгӕ ис нӕ уацхӕссӕг. Хоккейӕ хъазынц ныфсхаст ӕмӕ ӕцӕг лӕгтӕ. Кӕд ӕмӕ не рмӕджы хъайтартыл дыууадӕсгай азтӕ йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр. Фӕлӕ ихмӕ рахизыныл ӕнувыд сты. Лагкуты Вадим у сӕ иу. Къахдзоныгътыл быры аст азӕй фӕстӕмӕ. Архайдта бирӕ ерысты. Куыд радзырдта, афтӕмӕй Хуссар федералон зылды ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты архайын кӕдфӕндыдӕр зын вӕййы. Ӕппӕты тыхджындӕр командӕтӕ ӕмӕ хъазджытӕ дзы фӕархайынц. Соперники очень хорошие. Нӕ ныхмӕлӕуджытӕ хорз хъазынц, семӕ хъӕуы хъӕддыхдӕр лӕууын, нӕ гӕнӕнтӕй спайда кӕнын ӕмӕ хидуӕрттӕ хъахъхъӕнын. Мӕ командӕйы мӕ ныфс ис, нӕ бон у рамбулын. Ӕдасдзинады уавӕрты фӕсивӕд ихмӕ рацӕуынц ӕрмӕст сӕхӕдӕг. Тӕрхӕджытӕй сӕм кӕсӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ сӕ ныййарджытӕ уӕддӕр нӕ уадзынц. Ӕнӕрбацӕугӕ сын нӕ уыд. Сложная игра. Зын хъазт у, ныхмӕлӕууӕг тыхджын разынд, фӕлӕ командӕ у ӕнгом, тынг ӕмхиц ӕмӕ хӕлар сты. Уый фӕрцы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты фыццаг къӕпхӕн уыд Дзӕуджыхъӕуы, дыккаг дӕр ацыд Цӕгат Ирыстоны. Алайнаг барсытӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Нӕ командӕмӕ ӕрхауд кӕронбӕттӕн ерысты архайыны бар. Уже ясно, что выйдет. Рагагъоммӕ бӕрӕг у нӕ командӕ финалмӕ кӕй рацыд, уый. Семӕ ма Тайфун, зӕгъгӕ, командӕ дӕр. Фыццаг къӕпхӕны ӕртӕ хъазтӕй дыууӕйы фӕуӕлахиз стӕм стыр хыгъдимӕ. Кӕронбӕттӕн хъазтӕй бирӕ аразгӕ у. Нӕ сӕйраг нысан сӕххӕст кодтам, уымӕй сӕрыстыр стӕм. Ӕртыккаг кӕронбӕттӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ арӕзт уыдзысты Третьякы кубок рамбулыныл ерыстӕм. Уыдзысты дзы фараст командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.